sari kaham jotono no khulumu yafaro tini noroni bwskango media ni bwskango ma phaimani kok hingke ahai seng atomsa tini kokpin channel o seng nukmani ujan pathele agat adc village committee ni bisingo toidul jak tpf primary je motha khai tongnai sini CWC member Monkumar Debroma te CWC member juk sini Sobita Debroma borok tini ni press meet o seng nukmani kok hingke borok bai toidul jak ujan patheli ni tpf primary Tripura motha thangbai ke hanai abo totally hack totally baje totally dalar tonga jaga kubui thaisa koroi tangi himale ang khoroksa TPF ni discipline secretary S.A. Biswajit Debroma ang oma haken nukmani yagola ang ujan patheli ni sini primary no secretary no hakaba sini member tong jot ni thani report nakha tini khoroksa pano tini borok ni logi thanglia o kongno nugoi tini ang belai no khawo wansuk mung phaikya abo hatai dofana hamjangnai rok hatai dofana hamjagoi samung tangnai rok tini asuk joratei tatal sawan hnai wansuk meya tini ang mokol bai tini nugyakhe sengchani borok hakabo lukurok tini okongno betolaikeno poitusana tongmani 100% na 100% tangi himala ang tini bekti tini ujan pathelia gatni engei tini borok ni report no manmani yagolo borok ni press meet ni picture no nungmani yagolo ang saimansoka totally fake hakaba baje tamni himala TPF ni tini sak joratei ang ujan patheli ni je report namani TPF primary ni engei khoroksapono tini sak jora lori yakho abo betelai kubui kok ang nukmani kok hingke tini joratei borok ni logi o khoroksabo phainai kre o tinjona Sobita tai Monkumar Debroma borok ni logi o te khoroksa Madhusaran Debroma o borok ni logi tini TPF ni ngai khoroksapono borok no rothari bo thaiyako sarabai bo thaiyako abo tini sini report abo tini kokpin ni bisingtei ujan patheli gat ni primary song TPF primary song maranjak komorjak thainyai thangka kemana thangai tongkhamana abo lukorok norokna ang koyo abo totally hack tangi himale TPF song one common tai one leader bai cholinai borok seng rule bai tongnai borok o borok he tini thanai rok ke borok ni totally borok discipline no break khlainai rok rule no mania rok kisi sa lubi phaima bai kisi sa man thai hni manadigi bwsango nugi tonga bai TPF ni kubuino hamjagi awoi legal fight no hamjagi awoi tini o sikon ni kon member chairman no chana ni lubi wo se tini TPF ni mongoi haimya sawoi go borok ni bwskango awai mong khlai tongo haini bagai akong te ang belaikeno lasio hakeba selengo tang himale TPF ni CWC member Sobita tei Monkumar Debroma je totally samani borok rule break khlaimani yagulo se borok no suspend khlaijak khlaimani yagulo norok srai kok khananai sini takuk ni bisingte haina rok kok khananai hambai jotanon sari kaham koke haisi sini takuk sini service ji thaiko discipline secretary saithangka amni yagola ang baidong ma bazawka as a division youth secretary mungkheani Uttam Debroma aboni yagulo borong noi je fake news kamani abo tonorong khana bon bukhutino ang thanai 3 tarik sikang je borong ni tomong samung ba je sini TPF ni guideline hai ka one common wall leader sabaimani o sabaimani yagulo sini primary ujan pathele primary ti duli asulaikha duibar ka asulaikha asulaiman yagulo phano boroni tomong samung rajano slayan bagai sini central hayakeba founder Faisok Paikha 3 tariko apuru brongno warning dikalangkha noroni tomung samung salaya ke 24 घंटा ni bisingi nongno TPF ni out khai rejangnai hinai hai pano se आज je 3 tariko asan porbote bongni tomung samung salaya haini bagai immediately khaine bongno thanai 5 tariko bongno totally TPF ni out khai rejakha tai primary declare khaireka division declare khaireka amni yagulo tini je nungmani 25 family hayaka 27 voters bongni TPF ni ngei bongnoro Tripura mothani je bana romui huni je samani om belakheno dalal haikaba tatal borongni
je thangmani abo borong maktam thaka sini service jodi besai thangka maktam thamu ya golo phana TPF phai nei phidi borong sawo mranjak hai koba TPF thangka TPF ma saloria kho tauk phano TPF srai tongo sini ujam patheli awo borong ni mohaka samani belekan chaya aboni ya golo borong no ang koinai bas sanai norong ni mohai tatal kogrong no saya tongma khangke belekan chawo aboni ya golo hainai sanama thango 25 family ni je 25 family voters duijon akhe rom phakase bihik bai ba sai romoi thangase 50 jon ang thangu 50 jon ang thangke tangele o jaga phai sokpaina kalai 27 hai ba 27 voters na kalai am belekan fake tai norong nukhna picture nungmani hai ka sin buskangni je front line nungmani buskangni line nungmani je agini Tripura mothani adong rok mangsiaro hai ka borong kainisi sini Sobita hai ka ba mongkoma borong kainisa singnugo hai ka temasa sini BJP ni leaders masa cylinder thangka amon bising tising kebon phan nugya am bagai mo totally belakana fake mo hai fake rono khaya tongna bagai ang koinai lukorok norong busidi sini ujan pathile primary ngai masa phana TPM ni loria ko jotono hambai